Raja Mangusong bayang nai anak sia hadi ale ama Raja Paung mai si pai dua bina parna tahe Raja 70 mai dapai tolu di Raja Homa Muse Raja Parderei Tuntorok kota hebo parati sorak malelai Raja Pangaju dosi Mangusongi Lao mangaju sude yang kinai Raja Paung torok pino parni Ola parpangkat na tipo-tipoi Nabi 70 dohot pardelei Ola namola torok pino parni Toke tu toke sude